Good morning. Frei mie vondoag om wada hia to sennen. Although ekj nich nau weet, woo väl ekj krakjt von dit Topic vestonen kaun, oba ekj weet, daut ekj läs ut Gott sien Wuat un wie woaren aul some von daut kjrieen. Doa frei ekj mie too. Ekj frei mie fa jieda eena, dee hia vondoag es, un ekj wensch, daut jie junt aula wudden tus feelen. Wie haben doano, ooda waut saul ekj sajen, wie woaren doano waut vondoag metnämen no Hus, aus wie ons Hoat reed haben fa daut, waut Gott ons lieren well. Daut es emma wada eene Freid to weeten, daut Gott sien Wuat es de Woarheit. Un välmols, wan ekj denkj aun, ekj deel daut ut, dan froag ekj mie, sto ekj noch nich em Wajch, om Gott sien Wuat soo rutbrinjen, aus hee daut wudd aunseenen ooda wudd wellen. Un besonda vondoag, daut Topic, waut Gott mie aum Hoat lajen deed, daut wia aul Aunfangs Wäakj, ooda wia veleicht aul soogoa väaje Wäakj, waut ekj daut Topic kloa haud. Un ekj freid mie fa daut Topic. Un jistren, aus ekj mie doa deepa nenloten deed, dan feeld ekj mie soo, aus wan dit mea wia, aus ekj äwahaupt vestonen kunn. Oba doano, woa wie ons Varschen läsen un woa wie ons doa nenloten un kjikjen, waut Gott sien Wuat sajen deit, un jie woaren veleicht mea vestonen kjennen, aus ekj von daut vestonen kaun, bloos von daut tohorchen. Un daut Topic hab ekj jenant, Jesus sien Wadakomen. Jesus, dee woat wadakomen, daut finj wie enne Schreft. Wie haben eene Schreftstäd, waut ekj vondoag läsen well von daut. Jesus woat wadakomen, daut beteekjent ons de Schreft. Un wanea, daut weet wie nich. Oba woo sto wie to daut? Wie weeten daut, aus de Welt 1549 Joa jestonen haud, dan räd Gott to Noah un sajcht: "Dit schauft nich mea aus dit. Dit es too väl Onjerajchtichkjeit, hia mott waut passieren, hia mott eene Endanis woaren." Un hee sajcht daut to Noah: "Dan moak een Kausten un ekj woa noch 120 Joa Tiet loten un dan woat daut ut sennen. Dan woa ekj de Welt vedoawen. Ekj kaun et nich mea aunseenen." Wie weeten nich aul de Onjerajchtichkjeiten, waut doa dan wieren, dee weet wie nich aula. Oba daut sajcht ons en Gott sien Wuat, daut doa wia soo väl Onjerajchtichkjeit, daut Gott kunn et nich mea aunseenen. Wie weeten daut vondoag, en onse Tiet, wua wie vondoag läwen, doa es soo väl Onjerajchtichkjeit, waut wie weeten, waut Gott een Jreil es. Waut wie weeten, waut Gott nich interessieren deit. Woo lang woat hee Jeduld haben noch? Woo lang woat hee daut noch aunkjikjen? Soo aus daut dan een Enj nämen deed, aus Noah opp de Ieed läwen deed, met aule aundre Menschen een Enj nämen deed, soo woat daut en dise Tiet irjentwan uk een Enj nämen. Wie weeten nich de Stund, oba wie weeten, daut daut komen woat. Wie weeten daut, aus Jakob no Ägipten jinkj, dan, ea hee doa han gonen deed, dan muak hee een Opfa un bäd Gott aun. Un dan kjeem Gott no am un sajcht: "Go en Fräd no Ägipten. Sie doa, dien Sän Josef woat no die oppaussen, hee woat doa sennen, wan du stoawen woascht. Go jeloten doa han, ekj woa junt trigjbrinjen. Ekj woa die trigjbrinjen, hia no dit Launt, wua du nu best." Jakob, dee wia oolt, wia 130 Joa, aus hee, ooda 137, ooda 130, ekj weet nich krakjt, somewhere doa. Hee wia oolt, oba Gott säd: "Go doa han. Ekj woa die trigjbrinjen." Wie weeten daut 430 Joa lota, dan deed Gott siene Macht bewiesen derch dit Volkj, waut hee haud doa han jefieet, deed Gott siene Macht bewiesen. Hee fieed daut Volkj trigj no Kanaan, soo aus hee hia to Jakob jesajcht haud. Soo, hee haud nich bloos waut jesajcht un daut doa lijen jeloten un dan wia et okay. No, hee säd: "Ekj woa die trigjbrinjen," un hee brocht am trigj. Wie weeten, groote Wundasch passieeden doa, groote Ploagen jeef et doa, un veschiednet, wua Menschen sajen kunnen: "Daut jeit nich, daut dit bloos Menschenhenj sent. Hia es een Gott doahinja." Daut wia Gott sien Ziel. De Menschen daut wiesen, doa es eene jratre Macht aus bloos eene jeweenelje Menschenkrauft. Daut säd hee dan aul to Jakob, aus Jakob bäden deed: "Saul ekj no Ägipten gonen? Mie schient daut schwierich, ekj sie oolt, saul ekj?" Gott sajcht: Jo, go, go jetroost. Josef woat doa sennen, dee woat no die oppaussen, dee woat doa sennen, wan du stoawen deist. Daut Volkj woa ekj trigjbrinjen, un daut passieet. Wie kjennen de Jeschicht noch nich enne Bibel soo groot seenen, woo groot Gott es, aus derch daut, waut Gott aun daut Volkj Israel deed. Woo hee daut Haunt bie Haunt leiden deed. Woo hee daut Mäa opmuak, daut dee derch daut dreeje Mäa jinjen. Woo hee de Fiend ver an vestieren deed. Woo hee an bestrofen deed, wan see onjehuarsom wieren. Woo hee de Grupp Korach bloos met Jlikj enne Ieed nenn veschlucken leet. De Ieed reet op un dee follen nenn wäajen äare Onjerajchtichkjeit. Un soo kjenn wie daut eent no daut aundre Wunda seenen, waut Gott doa deed, aus hee daut Volkj trigj no Kanaan holen deed. Vondoag well wie ons een bät nenloten, daut Jesus woat trigjkomen. In 1 Thessalonians 5, Vers 1 sajcht et, hia haft, ver daut haft hee jerät von de Läwendje, woo daut woat sennen, wan Jesus woat trigjkomen, fa dee, waut jestorwen sent un waut doa noch läwen doonen. Oba hia sajcht hee: Soo, leewe Breeda, äwa Tiet un Stund, wanea Jesus komen woat, es daut nich needich, junt mea to schriewen. Jie weeten selfst goot, daut dän Harn sien Dach soo komen woat aus een Stäla enne Nacht. Dit sajcht Paulus to de Tessalonicha Jemeent. Jie weeten daut, daut Jesus woat soo komen aus de Nacht een Dief komen deit. Ekj erinna mie, en Paraguay, aus wie noch en Paraguay wieren, een Dach zemorjes, aus ekj no Schop jinkj, daut doa bloos noch Stoffgleisen wieren un aul miene Sachen wajch wieren. Ekj wia nuscht enjeworden. Dee haud mie nich jesajcht, daut ekj komen wudd, un ekj wia nuscht enjeworden. De Sachen wieren bloos aula wajch. Hia sajcht Paulus, daut Jesus woat soo komen aus een Dief enne Nacht, wua wie nich opp jeräakjent haben. Un dee Stund woat hee komen. Soo, daut es wichtich, daut wie reed sent. Wie aus Kjoakj, wie talen ons Jesus siene Brut. Un wie räakjnen doamet, daut ons Briegaum, dee woat komen. Daut, soo aus de Schreft daut opp mearere Städen vejlikjen deit. Un wan wie denkjen aun, daut doa een Briegaum komen woat un dee ons woat metnämen, dan denkj wie, na, dan sull ekj mie doch schmock sindach auntrakjen, daut ekj uk woa reed sennen, wan hee kjemt. Un soo sull mien Läwen sennen. Aus Pastor A. Christlieb eemol em Zuch reisen deed, dan wort hee en, daut doa eene junge Mejal, eene oppjewossene Mejal, dee soo sea excited un sea mootich, wua see han reisen deed. Un dan fruach hee waut see bereisen deed. Oh, see foat no äa Briegaum un see well een Kjast plonen. Un dan fangt de Mejal aun to vetalen, woo excited see es fa dis Moment, waut see ver sikj haft. Un aus dis Pastor Christlieb äa haft gonen loten, un dan denkjt hee äwa no, woo excited sent wie aus Christen äwa onsen Briegaum, dee komen woat. Un dee woat komen. Woo mootich, woo frei wie ons, woo väl hab wie von dit to vetalen? Dee woat komen. Oba woo väl hab wie, waut fa eene Freid hab wie fa daut, daut dee komen woat? Es ons Angst? Feel wie ons onheimlich, wan wie von daut räden? Dise Brut, dee wia soo excited jewast äwa de Dinja, waut see ver sikj haud. Wie talen ons aus Christus siene Brut. Woo excited sent wie äwa daut, daut de Briegaum, dee woat komen? Frei wie ons, ooda hab wie Angst? Matthew 24, Vers 36 un wieda. Sent wie reed, wan Christus kjemt? Matthew 24, verse 36 through 48. Oba wanea de Dach ooda de Stund sennen woat, weet kjeena. Nich eemol de Enjel em Himmel, uk nich de Sän, daut weet bloos de Voda. Wanea de Dach sennen woat, es eensich Gott, waut daut weet. Oba de Stund woat komen. Verse 37. Soo aus daut to Noah siene Tiet wia, woat daut uk sennen, wan de Menschensän komen woat. Soo aus daut dan wia, ea daut groote Wota kjeem, see eeten un drunken, see frieden un befrieden sikj, bat aun dän Dach, aus Noah en daut Schepp nenjinkj. Un see daut nich wisten, bat daut Wota kjeem un an aula metreet, soo woat daut uk sennen, wan de Menschensän komen woat. Soo woat daut uk sennen. Wie weeten dan, aus Noah en daut Schepp nenjinkj, Menschen, dee lachten. Menschen, dee wundaden sikj. Dit es eene dreeje Städ, noch kjeenmol väl Wota jewast. Un nu jleeft hee noch soo waut aus dit. De Schreft sajcht ons, daut de Menschen, dee läwden gottloos. De Menschen, dee läwden äa eejnen Wajch. Hia sajcht Jesus, daut soo woat daut sennen, wan hee woat trigjkomen. De Menschen, dee woaren no äare Vejnäajungen nu läwen. See woaren läwen no äa Gootdenkjen, no äa Scheengonen, no daut, wua see en väaren Wajch kjikjen. See woaren frieen un befrieen un whatever aules see woaren doonen, oba see woaren sikj beschaftjen. Dan, de Menschen beschaftijden sikj. Dee wieren aula aun äare Oabeit. See wieren aula froo, ooda unja Weedoag von waut aundre an hauden jedonen, ooda waut emma et wia. Doa väl Onjerajchtichkjeit. Noah haud an jewoarnt. Dee haud an jesajcht, doa woat eene Tiet komen, daut aules woat unjagonen. Doa woat een Enj nämen. Wiels Gott haud Noah daut jesajcht. Noah woarnd de Menschen. Oba de Menschen, dee neemen de Woarnungen nich aun. Soo es et vondoag. Väle Menschen, dee weeten, daut see läwen nich soo, aus see wudden sellen. See läwen soo, daut Gott wudd sikj nich doa tofräd. Ooda see läwen soo, wan see wisten, daut Jesus morjen wudd komen, dan wudden see noch well een Deel Dinja oppriemen. Sindach sent see enne Kjoakj un horchen Gott sien Wuat aun. Jo, ekj weet, ekj hab noch waut to doonen, oba ekj woa noch. Daut haft jenuach Tiet, noch es aules goot. Jesus sajcht hia, daut woat soo sennen aus dan. De Menschen, dee dochten äwa nuscht, Noah jinkj en daut Schepp nenn un daut funk aun to räajnen un see worden metjeräten. Doa wia kjeene Jnod mea after daut. Wan Jesus woat komen, dan after daut, doa woat uk kjeene Jnod mea sennen. Dan es daut äwa. Vondoag es de Jnod doa, daut es ons aunjeboden, wie kjennen dee haben, wie kjennen dee omsonst haben. Gott haft daut aula jedonen, waut doa fält, om daut ekj un du kjennen jerat sennen. Hee haft aules jedonen. Ekj un du kjennen vondoag met Freiden fa Jesus läwen. Wie kjennen no sien Wuat no forschen un utfinjen, waut sien Wellen fa ons es. Ooda ekj un du kjennen sajen, daut haft noch Tiet, ekj woa noch, Partje nich soo, ekj sie noch junk, ekj sie noch jesunt, whatever wie wellen sajen, un kjennen onsen eejnen Wajch gonen. Oba opp eemol een Dach, dan woat daut soo sennen, aus daut dan wia, aus daut aunfunk to räajnen. Daut woat eene Posaun jeblost woaren, un wie woaren hecha kjikjen, un Jesus woat aun de Wolkjen stonen. Un doa woa wie am, daut sajcht, de Schreft sajcht, wie woaren am aula seenen. Doa woat kjeena nich, am nich seenen. Vers 35 sajcht et: "Siet jekjleet un reed un lot june Laumpen brennen." Siet jekjleet un reed. De Laumpen sellen brennen. Jesus sajcht en Matthew 6, weet nu nich krakjt woo een Varsch, oba daut hee haft ons aus Lichta hia opp de Ieed aunjestalt, om daut wie dachen sellen, soo daut aundre Menschen kjennen aunjetrocken woaren. Hia sajcht Jesus: "Siet jekjleet un reed un lot june Laumpen brennen." Daut de Dach, wan hee komen deit, daut de Laump woat jeputzt sennen. Wie lota woa noch läsen von Matthew 25, von de 10 Junkfrues. Dee wieren soone, dee hauden äare Laumpen jeputzt un dee hauden see reed, un dee wieren reed to dan, wan de Briegaum kjeem. Dee wieren de soone, dee hauden de Laump, dee wieren met deselwje Grupp toop. Dee hauden daut aules, waut doa fälen deed, oba see hauden sikj nich jekjemmat, om daut de Laump rein un reed wia. Un de Briegaum kjeem un see wieren nich reed toom nengonen. Vondoag lat Gott ons woarnen derch sien Wuat, derch väle Menschen, dee ons aunspornen, daut wie ons sellen nenloten. Daut de Dach, dee kjemt noda, daut hee woat trigjkomen. Aun Mei, 19. Mei, aun 1780, C. H. Spurgeon vetalt, daut wia een sea dunkla Dach. Wia soo dunkel jeworden, daut de Väajel wieren schlopen jegonen, de Heena wieren en Heenastaul jegonen un aula äwa Sied jegonen, wiels et wort diesta äwa Dach. Väle Menschen, dee kjeemen en Vetwiewlunk, waut passieet? Es et nu de Tiet, daut Jesus woat komen? Waut jeit aun? Wuarom es daut soo diesta? Wua een Circle, Rootsversaumlunk ooda een Meeting, whatever. De Menschen, dee wieren vetwiewelt un weeten nich, waut sell wie doonen. See fangen waut aun reed to moaken un wellen something doonen, oba see aula doa derchenaunda. Un dan sajcht opp eemol de eena doa, entwäda de Dach es hia, daut Jesus kjemt, ooda nich, oba daut meent eene Laump holen un oabeiden. Daut es nich, ekj well nich han, daut Jesus mie saul ful finjen ooda irjentwua finjen, daut ekj nuscht doo. Entwäda de Dach es doa, daut Jesus kjemt, ooda nich. Un wan hee nich es, dan well ekj schaufen un miene Oabeit verechten. Jesus saul mie finjen bie miene Oabeit, nich biem ful sennen un Angst un Panik sennen. Un daut es, waut ekj wensch, daut wie uk kjennen soo sennen. Daut wan de Dach kjemt, okay, dan frei ekj mie doatoo, un wan hee noch nich bat doa es, dan läw ekj soo aus ekj weet, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. Daut saul mie nich een Unjascheet moaken, daut saul mie nich en Angst brinjen, daut Wuat to hieren, daut Jesus woat komen. Wan mie daut en Angst ooda en Vetwiewlunk brinjt, dan es et Tiet, daut ekj mie checken doo, oba wua sie ekj en mien Läwen? Wuarom moakt mie daut onsecha feelen? Wuarom feel ekj mie vetwiewelt, wan ekj daut hia, daut Jesus woat komen? Jesus sajcht: "Siet jekjleet un reed un lot june Laumpen brennen." Daut es, waut Jesus sajcht. Daut sajcht nich, daut wie forschen sellen un utfinjen, wanea hee woat trigjkomen. Daut es nich onse Oppgow. Wie weeten daut, daut soo välmols han de Menschen aul aunjefongen uttoräakjnen, wanea hee woat komen, un han sikj aula doa opp dän Dach reed jemoakt, nu woat Jesus komen, un daut wia nich. Daut wia nich de Dach. Waut wia daut aun 21. Juni en 2012, dan wia en Winnipeg een Sign, daut dan woat Jesus komen. Un daut passieet nich. Soo, woa wie nich Tiet spenden met aunfangen to räakjnen, wanea hee woat komen, oba woa wie Tiet spenden met ons unjasieekjen, seenen, daut wie reed sent, daut onse Laumpen brennen, wan de Herr komen woat. Vers 36 sajcht et en Lukas 12. Lukas 12, Vers 36. Soo aus Mana, dee doano luren, daut äa Herr von de Kjast komen saul, daut wan hee kjemt un aunklopt, see am dan fuaz de Däa opmoaken kjennen. De Kjasten wieren to jane Tiet veleicht aundasch aus vondoag, daut dieed maunchmol een poa Doag, maunchmol bot eene Wäakj, wan wäa to Kjast fua, bot hee wudd trigj sennen. Hia sajcht Jesus, daut aus soone Mana, dee doa aunjestalt sent, äwa dän Wieet sien Hus opptopaussen, dee to Kjast jefoaren es, soo sell wie reed sennen, wan de Wieet woat trigjkomen, daut wie reed sent, om de Däa opmoaken, daut hee woat nenn kjennen. Vers 37. Daut woat fa de Deena goot sennen, dee de Herr reed traft, wan hee kjemt. Ekj saj junt de Woarheit, dan woat hee sikj daut Schaljuk aunbinjen un an aum Desch schekjen, un dan woat hee an bedeenen. Vers 38. Daut woat fa de Deena goot sennen, wan de Herr an reed traft, soogoa wan hee medden en de Nacht ooda Klock 3 zemorjes woat komen. Daut sajcht et tweemol gaunz kloa, daut woat goot sennen fa de Deena. Wie talen ons aus dee, dee Gott loosjekoft haft von de Sind, wie talen ons fa siene Kjinja. Un dan sajcht daut Wuat to ons, daut woat fa ons goot sennen, wan wie woaren reed sennen. Dan kjenn wie uk daut Wuat romdreien un sajen, daut woat fa ons sea schlajcht sennen, wan wie nich woaren reed sennen. Daut hieet sikj väl, väl gruelja, wan wie daut von dee Sied bekjikjen. Wan wie daut von dise Sied bekjikjen, daut woat goot sennen, wan wie reed sent, daut hieet sikj ons scheen. Oba daut meent krakjt soo väl aus, wan wie nich reed sent, dan woat et fa ons uk schlajcht sennen. Vers 39 sajcht et: "Oba dit mott jie weeten, wan een Huswieet jewist haud, to woonen Klockentiet de Reiba komen wudd, wudd hee jewoakt haben un nich loten en sien Hus nenbräakjen. Jie sellen uk reed sennen, wiels de Menschensän kjemt en eene Tiet, wan jie nich doamet räakjnen." Jesus woat komen, wan wie nich aun jedocht haben. Ooda wan veleicht gaunz beschaftich sent, ooda veleicht haben ons äwajetalt noch jrods een grootet Jeschaft to moaken, ooda eene groote Oabeit äwajenomen, ooda waut emma daut kaun sennen. Un wie onse Tiet oba mea aun daut spenden, aus aun daut wie reed sent, dan woat hee verhafts komen. Oba wie haben jenuach enne Schreft to läsen, daut wie weeten, daut hee komen woat un daut hee bestalen deit, daut wie sellen reed sennen. De Laumpen brennen loten. Wie sellen dee jeputzt haben. Dee sellen rein sennen. Wan hee komen woat, daut hee ons woat reed trafen. Daut es waut Jesus sien Velangen wia, daut hee mie un die hia woat reed trafen. Nich noch met veschiedne Dinja jeploagt ooda jebungen ooda veschiedne aundre Dinja. Aus Paul Helly 6 Joa oolt wia, haud hee Kjräft. Un sien jratstet Velangen wia, wan hee dän Präsident von de States noch eemol wudd seenen kjennen. Daut wia sien jratstet Velangen. Hee wia een 6 Joa Jung. Un hee wia krank, hee wist nich, waut et met am wudd jäwen. Un een Dach, aus D. Eisenhower en Denver, dan hieed hee von dis kjliena Jung sien Velangen. Well, dan sajcht hee, dan woa ekj dän kjlienen Jung fa am besieekjen. Wiels ekj anyway en Denver sie un dee doa enne Staut somewhere wont, hee frajcht no de Adress un foat doahan, dis kjlienen Jung besieekjen. De Voda jeit no de Däa, haft twee Jebekjsen aun, vewoschne T-Shirt aun, haft sikj nich jeputzt, moakt de Däa op un sitt, dan es de Präsident hia ver siene Däa. De kjliena Jung, dee hupst opp un es soo froo, dit es waut mien Velangen wia. Am wia aule Freid soo groot, daut hee von aul daut aundre vejäten deed, daut hee äwahaupt krank wia. De Präsident nemt am em Oarm, wiest am siene Koa, spazieet een Stootje met am un sat am trigj nenn un foat wajch. Dis kjliena Jung haud soone groote Freid. Von dise Ereignis, waut dis Eisenhower jedonen haud, wort noch väle Joa von vetalt enne Staut. Oba de Voda. Haud ekj bloos jewist, daut dee wudd komen, dan haud ekj mie weens jeputzt haud, dan haud ekj mie weens haud aundre Kjleeda aunjetrocken, dan wia ekj nich soo vewoaluast jewast. See sajcht, ekj woa mie daut niemols vejäwen kjennen, daut ekj soo dän Präsident hab must bejäajnen. Weet jie, ons Kjennich, dee woat komen, wan wie nich woaren doamet jeräakjent haben. Woo sent wie jekjleet? Daut haft nich met to doonen, aus ekj een vewoschnet T-Shirt aun hab, ooda aus ekj mie nich krakjt jrods jeputzt hab. Oba daut haft met to doonen, woo es mien Hoat? Woo sie ekj reed, mien Präsident to bejäajnen? Mien Kjennich to bejäajnen? De Voda, dee wia beschämt un sajcht, woo woa ekj mie daut jemols vejäwen kjennen, daut ekj mie dän Präsident hab must soo bejäajnen. Haud hee mie doch jesajcht, dan wia ekj reed jewast. Wie haben Schreftstäden, dee sajcht ons soo kloa, de Stund ooda de Tiet kjenn wie nich weeten. Daut es bloos de Voda em Himmel, waut de Tiet weet. Un hee sajcht wada un wada, daut woat goot sennen fa ons, wan wie reed sent, wan hee komen woat. Woo sent wie jekjleet? Woo es ons Hoat jekjleet? Daut es waut et talen woat. Sent wie reed, wan aun de Däa jekloppt woat, doa opp de Haunt to gonen, nu es Jesus doa, ooda woa wie ons dan noch ieescht some Dinja endren? Wan doa noch some Dinja to endren sent, dan es et goot, wie wudden daut nu doonen, wiels wie weeten nich, waut de näakjste Stund woat met sikj brinjen. Dis Voda, dee kunn sikj daut nich vejäten. Dis kjliena Jung, dee wia soo froo. Nu hab ekj daut, wua ekj mie soo no jebangt haud, daut hab ekj nu, daut kaun ekj nu beläwen. De Voda stunt beschämt doa. Un ekj wensch, daut kjeena von ons wudd doa beschämt doa stonen, wan Jesus enne Wolkjen wudd stonen. Un wie haben jenuach Schreftstäden doafäa, daut wie weeten, daut de Dach, dee kjemt noda, daut daut passieren woat. Daut sajcht ons daut Wuat. Soo, dan es daut uk wichtich, daut wie ons unjasieekjen un froagen, sent wie reed no de Däa to gonen, wan Jesus doa woat sennen? Ooda sent wie reed no de Hecht to kjikjen, no de Wolkjen, wan Jesus doa woat stonen? Ooda woa wie dan noch wellen ieescht gonen ons omtrakjen? Dan woat et to lot sennen. Luke 12, verse 41. Dan fruach Petrus: Herr, vetalst du dit Jlikjnis bloos to ons ooda to de aula? Doaropp auntwuad de Herr: Wäa es dan de trua un de kluaka Kjnajcht, dän sien Herr aunstalt, äwa siene Deena to woaken un an to rajchte Tiet Äten to jäwen? Petrus fruach, fa wäm wudd dit Jlikjnis nu sennen? Wie haben hia jeläst, daut siet reed un daut es goot, wan de Mana wudden reed sennen, un soo haben wie hia jeläst. Nu fruach Petrus, fa wäm wudd dit dan nu sennen? Jesus sajcht nich to junt Jinja, hee sajcht nich to de Vesaumlunk. Hee sajcht bloos, hee vetalt bloos daut näakjste Jlikjnis. Un wie woaren ons daut mol äwaläsen. Vers 32, 42 sajcht et: Doaropp auntwuad de Herr: Wäa es dan een trua un kluaka Kjnajcht, dän sien Herr aunstalt, äwa siene Deena to woaken un an to rajchte Tiet äa Äten to jäwen? Daut woat fa dän Kjnajcht goot sennen, wan de Herr am doabie traft, daut hee daut deit, wan hee trigjkjemt. Wäa es soon trua Kjnajcht, waut daut deit, waut hia bennen jeschräwen es? Hia kjenn wie seenen, daut Jesus sajcht nich to aulem. Hee vetalt bloos dit Jlikjnis. Un wie aula haben eene Veauntwuatunk jekjräajen. Derch däm, daut wie Jesus aunnämen, dan haben wie aula dise Veauntwuatunk jekjräajen, selfst Räakjnunk to fieren äwa ons Läwen. Wan wie daut nich kjennen, dan haft hee ons soo väl Weisheit jejäft, daut wie kjennen Noba gonen froagen, woo wudd ekj dit ooda daut ooda jant sellen, om daut ekj kloa komen kaun met daut. Daut haft hee ons aula jejäft. Waut doo ekj met daut? Wan ekj een trua, opprechta Kjnajcht sie, dan woa ekj forschen un seenen, woo kaun ekj daut doonen, om daut ekj doa waut derchfinj, ooda daut ekj mie kaun reed feelen, ooda daut ekj vesto, waut et to bedieden haft, waut miene Oppgow ooda miene Veauntwuatunk es. Vers 43 noch eemol läsen. Daut woat fa dän Kjnajcht goot sennen, wan de Herr am doabie traft, daut hee daut deit, wan hee trigjkjemt. Ekj saj junt opprechtich, dee woat am veauntwuatlich moaken fa aules, waut hee besett. Gott woat ons aules jäwen, wan wie woaren opprechtich sennen. Hee woat ons veauntwuatlich hoolen fa aules, waut hee haft, woo wie kjennen met omgonen. Hee haft daut aula aunjestalt. Un hee woat ons veauntwuatlich moaken fa daut, waut hee haft, waut hee besett haft hia opp Ieed. Un hee haft ons daut aunvetrut. Vers 45. Oba wan de Kjnajcht sikj sajcht: "Mien Herr kjemt noch lang nich", un fangt aun, mank de Deena beid Maunslied un Frulied romtoschlonen un fangt aun to fräten un sikj to besupen, dän Kjnajcht sien Herr woat een Dach komen, wan hee nich doamet räakjent, un to eene Tiet, von dee hee nich wist, un woat am strofen un woat am sien Loon met de Onjleewende toop jäwen. Un hia kjenn wie noch waut ut lieren, daut sajcht, daut hee woat dän sien Loon met de Onjleewende jäwen. Soo daut wia eena, dee Jesus kjand, daut wia eena, dee de Woarheit wist, dee de Kloarheit vom Herrn jekjräajen haud, un dee deed oba nich. Soo, ekj un du sitten hia vondoag, un ekj un du haben väl Mäajlichkjeiten, Dinja to doonen, waut dän Herrn trieben deit. Wie haben ons Mul, wie haben onse Jedanken, wie haben onse Enstalungen, un dee kjenn wie rajcht stalen, soo daut de Herr sikj freit fa daut, ooda wie kjennen dee vom Teufel loten vestalen, daut et aulahaunt aundret jäwen deit, aus Gott ons aunvetrut haft. Wie aula haben een kjlienet Cellphone, wie kjennen hanbläden, wua wie wellen. Daut haben wie hia opp de Finjasch. Wie kjennen bloos dreien, wie kjennen Gott lowen met daut, oba wie kjennen uk gaunz sest waut doonen. Ooda wie kjennen sajen, ekj hab nu jrod een bät Tiet un ekj woa mie bloos mol dolsaten un Video watchen. Ladich, kjeene Lia benn, bloos ekj hab waut jedonen. Ooda ekj kaun onopprechtich mie Jelt vedeenen, met een bät Jeläajenheit een bät mea vedeent. Un dan weens hab ekj miene Foten bät dikja. Ooda ekj kaun miene Uagen toochloten un loten gonen. wua emma dee daut jankat. Ooda ekj kaun miene Jedanken dreien loten, wua emma dee wellen. Ekj kaun Striet aunfangen, ooda ekj kaun wuttich un doll sennen, daut daut Zank jäwen deit en de Omjäwunk, wua ekj sie. Ooda ekj kaun ful sennen, daut ekj nich schaufen well. Jietsich sennen. Zemorjes lang schlopen enne Städ mie om Dinja kjemmren, waut miene Oppgowen sent. Ooda aul dit kaun en mie nenkomen, wua ekj mie reed feelen, wan Jesus kjemt. Wan ekj mie met aul dise Dinja beschaftjen doo, wua ekj mie freien, Jesus to bejäajnen. Wilhelm Busch vetalt eene Jeschicht tweschen 1933 un 45, aus de Tweede Weltkjrich wia. Dan sauten see aus Prädjasch rom een Desch un hauden een Meeting un hauden doa whatever aules see doa hauden. Hauden doa väl Papieren oppem Desch lijen un Mappen un Bibeln un whatever see doa aules hauden, haft nich oppjeschräwen. Oba see studieren doa un hauden äare Meeting doa un opp eemol jeit de Däa op un sajcht et: "Geheime Polizei." Un to dee Tiet wia nich aule Schreften ooda aule Mappen erlaubt. Un sajcht Wilhelm Busch, hee, fa mearere von an wudden noch han jejlikjt, some Dinja wajchtolajen, some Dinja äwa Sied to brinjen. Oba doa wia kjeene Jeläajenheit mea jewast. Daut wia doa aula frie jewast. Dit es soo aus et hia nu es. Soo woat et sennen, wan Jesus woat komen. Met waut beschaftjen wie ons? Wudden wie dan noch jlikjen, some Dinja ieescht opptoriemen, ea wie wudden ons ankjikjen, wäa de Däa opmoaken deit? Varsch 46, verse 46. Dän Kjnajcht sien Har woat een Dach komen, wan hee nich doamet räakjent, un to eene Tiet, wan hee nich wist, un woat am strofen. Soo ekj un du kjanen Jesus, woat hee fa ons onverhofs komen, ooda woat hee fa ons komen, daut wie ons freien kjennen? Beschaftjen wie ons met Dinja, wua wie wudden noch ieescht wellen oppjeriemt han, dan es bäta, wie doonen daut vondoag, ooda wie doonen daut fuaz. Wiels wie weeten nich, wann de Stund hee komen woat. Daut haft hee ons kloa jesajcht, daut wie daut nich woaren weeten, wann Dach daut woat sennen. Wan wie nich doonen, waut wie weeten. Wie han soo väl Jeläajenheiten, soo väl Dinja to lieren, soo väl Erkjantnis von soo väl Dinja, daut ekj un du kjennen daut doonen, waut de Har velangen deit. Wiels wie han daut Wuat Gottes. Un wan wie daut nich vestonen kjennen, ha wie weise, eldre Breeda, wua wie kjennen hangonen un froagen, un dee kjennen ons halpen. Wie han väl Mäajlichkjeiten, nu to studieren, waut daut krakjt wudd bedieden. Wua sent wie? Gott haft ons soo jesäajent. Un hee haft ons soo kloa jesajcht, daut de Dach woat komen, daut hee ons hia well wajchholen, hee well ons no Hus holen, om bie am to sennen. Oba en dise Tiet, dee ekj un du hia opp Ieed han, es daut Gott sien jratsta Wunsch un Velangen, daut sien Nomen woat veharlicht woaren derch mien un dien Läwen. Soo, wan wie ons betrachten un ons unjasieekjen, waut see wie? Es mien Läwen soo, daut Gott sien Nomen veharlicht woat? Ooda es mien Läwen soo, daut ekj noch ieescht wudd wellen some Dinja oppriemen, wan de Har komen wudd? Ekj un du han de Entscheidunk to träfen met daut, daut lat Gott en onse Henj. Ekj un du kjennen doonen met daut, waut wie wellen. Daut es miene un diene Entscheidunk. Oba soo aus dis Maun, dee dän Präsident doa bejäajnen deed, soo oolt un doonich, velumt, soo kaun ons daut gonen, wan wie ons nich kjemmren woaren. Un daut es nich mien Wunsch, daut irjenteena von ons wudd dän Wajch Jesus bejäajnen motten. Vers 47. De Kjnajcht, dee doa wist, waut sien Har von am velangt, un sikj oba nich reed muak, un nich deed, waut hee sull, woat väl Schläaj kjrieen. Woo woa wie dit auntwuaden? Nu en ons Läwen? Eene Fru reist em Zuch. Veleicht aules nie un framd. Un jeit de Zuch boajauf. Un doano langt et, un dee fangt aun doano sea to rollen. Ekj kjeem de Kondukta aun, ooda de Oabeida, waut doa aun dän Zuch schaufen deit, kjemt doa aun. Dan fruach de Fru dän Maun: "Hey, waut passieet, wan de Zuch en Schliesren kjemt?" "Oh, dan doo wie Brikjen." "Na, wan de Brikj nich schaufen woat?" "Na, dan laj wie de tweede Brikj aun." "Na, wan dee uk nich schaufen deit?" Dan kjikjt de Maun de Fru soo schaftich en Jesecht un sajcht: "Entwäda em Himmel ooda en de Hal, woa wie ons dan trafen." Wuarom woat ons angst? Secha, Gott haft ons soo jemoakt, daut wie nich wellen jlikjjeltich ut dit Läwen rutgonen. Un daut es uk rajcht, daut es uk soo aus Gott et jeplont haft. Oba ekj un du weeten, daut de Dach kjemt, daut ekj un du hia wajch woaren. Daut weeten ekj un du. Un woo sto wie met onsen Harn to bejäajnen? Vers 48. Oba wäa daut nich weet un deit, waut doa mott bestroft woaren, woat weinja Schläaj kjrieen. Wiels wäm väl jejäft es, von däm woat uk väl velangt woaren, un wäm väl aunvetrut es, von däm woat uk väl jefodat woaren. Woo väl weeten ekj un du? Hia es daut aula bennen, waut von mie un die velangt woat. Woo väl weeten ekj un du? Wan ekj un du dit Buak toochloten, ooda wan ekj un du hia vondoag en de Kjoakj jewast sent, woo väl hab wie to entschuljen? Woo väl kjenn wie sajen, daut wie wisten nich? Woo väl kjenn wie sajen, na, wan ekj daut bäta jewist haud, wudd ekj mie bäta jekjemmat haben? Ekj jleew, ekj un du weeten, waut Gott von ons velangt. 1 Corinthians 1, verse 6, 7 and 8 and 9. Waut junt von Christus jesajcht worden es, haft sikj en junt gaunz enjewartelt. Un dit es, waut ekj jleew. Dit es, waut ekj jleew, waut bie ons es. Wan ekj dan nu trigjkjikj, von waut hab ekj jerät, daut hab ekj nich doaropp jerät, daut ekj jleew, daut wie dit nich weeten, oba daut hab ekj doaropp jerät, daut wie ons fresch freien woaren un erinnern, daut de Dach woat komen, daut Jesus woat komen. Un daut wie ons fresch un von nieem priefen doonen, woo sie ekj beschaftich? Met waut sie ekj beschaftich? Es mie daut goot, daut Jesus irjent een Moment mie woat äwa de Schulla kjikjen un kjikjen, waut ekj met mien Phone doo? Ooda dee woat kjikjen, waut ekj fa een Video em Laptop ensat? Es mie daut anytime endoont? Ooda wudd ekj noch somewhere ieescht oppriemen? Woa de Varsch noch eemol läsen. Waut junt von Christus jesajcht worden es, haft sikj en junt gaunz enjewartelt. Soo fält junt daut aun kjeene Gowen, dee de Heilje Jeist jeft, nu daut jie doano luren, daut ons Har Jesus Christus wadakomen saul. Soo ons fält daut aun kjeene Gowen, daut to läwen, waut Gott von ons well. Hee haft ons daut aula jejäft. Soo to läwen, daut de Har irjent een Moment komen woat. Vers 8. Hee woat junt uk bat aum Enj staunthauft hoolen, daut jie aun dän Harn Jesus Christus sien Dach nich to beschuljen sent. Dit sent Wieed, waut sikj gaunz scheen hieren. Oba daut es mau bloos dan to ons, wan wie ons doaraun hoolen, waut Gott sien Wuat lieren deit. Vers 9. Gott es tru, dee junt doatoo jewält haft, met sienen Sän Jesus Christus, onsen Harn, Jemeenschoft to haben. Ha wie Jemeenschoft met onsen Harn Jesus? Doa woa wie ons freien. Doa woa wie doano luren, daut hee een Dach komen saul. Doa woat ons daut nich onverhofft sennen, wan hee komen woat. Doa woat ons daut nich onverhofft sennen, wan de Posaun blosen woat un de Enjel un Jesus en de Wolkjen stonen woaren un dee ons woaren roopen: Komt, nu es june Tiet hia verbie. Es ons daut goot, waut wie bat nu jeläft haben? Doa woa wie oppstonen toom bäden, wua et paussent es. Voda em Himmel, du kjanst dise Wieed. Du hast dise Wieed jesajcht. Du hast ons dee hieren loten. Du hast ons daut Hoat opjemoakt, daut wie nich von de Onweise wieren, von de Onvestendje, waut nich weeten doonen. Voda, mien Velangen es, daut wie aula woaren kjennen met Freidichkjeit dit läwen, waut wie nu von dien Wuat jehieet haben. Un Voda, ekj froag, daut du woascht Krauft jäwen, wua et fält, Kjäden twei to rieten, Jebungenheiten loos to loten. Voda, ekj froag, daut du woascht säajnen, wua to fellen fält, wua Krauft fält, daut to läwen, waut wie weeten. Ekj bäd, daut du woascht en jiedren eenen dit jäwen, soo aus du hia en Korinta sajen deetst, daut du woascht ons behoolen, bat aum Enj, bat du komen woascht. Un Voda, wie freien ons fa diene Leew, waut du hast to ons Menschen, aus wie noch veloaren wieren, aus wie noch vebiestat wieren, dan leefst du ons. Un du neemst ons aun, un doa sent wie soo dankboa fa. Nu derch dit, daut wie jehieet haben, daut du komen woascht, daut wie muchten dise Freid en ons haben, die met Freiden entjäajen to gonen. Voda, ekj froag, daut du en jiedren eenen woascht säajnen un toom Säajen saten, wua emma dee es, daut dien Nomen veharlicht woaren kaun derch Jesus Christus. Amen.